Kardom Karbi Anglong, pini video ke alo, non alam chethangklong cheparjan abangphu, alangli men ke Romen Teron. Romen Teron cheparjan avideo kelang longle ilitum arji dingkluilo. Lasi ilitum puthot alangli cheparjan ilitum lang-ik longpo. LSC Enterprises pen kebondapon alun arjan. Alun arjan amen ke lalo Seng Kangsam. Labangso alun arjan ilitum langlong-ik dap prangpo YouTube channel along. Lasi pini ke labangso alun arjan aphuthak le full detail lang-ik sinang. To tangte avideo le start-ik lonang. Labangso alun arjan along cheparjan atum ke lahei henlo. Non alam chethangklong cheparjan theknei abangphu, alangli men ke Romen Teron. Alangliphan ilitum labangso alun arjan along alangli cheparjan thek-ik longji. Labangso alun arjan along cheparjan abangpi mate actress amen ke lalo Sami Malin Tissopi. Alangliphan sitame ilitum labangso alun arjan along alangli cheparjan thek-ik longji. Labangso alun arjan along cheparjan abangpi lake non alam chethangklong dipdip along cheparjan abangpi, alangli men ke Sami Mirbin Teronpi. Alangliphan sitame ilitum labangso alun arjan along alangli cheparjan thek-ik longji. Labangso alun kan arjan along Seng Kangsam alunjir kelun atum ke lahei henlo. Non alam chethangklong alunsepo pen alunsepi atum, alangtum amen ke lahei henlo, Bismo Hanse lapen Manimka Kropi. Alangtum asesi ilitum labangso alun arjan along ilitum arju-ik longpo. Labangso alun arjan mate video album ilitum langlong-ik dap prangpo official LSC Enterprise YouTube channel alongsi ilitum lang-ik longpo. Labangso YouTube channel along mesen mesen alun arjan mate video album kelang mesen do-ik-o. Lasi nangtum labangso channel along hobi damra subscribe pita, like pita lapen share pi-ik tha. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen non alam chethangklong avideo mate actor actress avideo lang-ik verite, nangtum handshake channel official subscribe-ik non lapen like nangpidun-ik non lapen comment nangtok nangpijin-ik non. Pini video ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.